Siema. Ja jestem Niklaus, a to jest Resident i ja na starcie sprawdzam, czy mi się nie zmieniły ustawienia. Pełny ekran. Dobrze. Także no, bawimy się świetnie. W ostatnim odcinku, jak można było się zorientować, bawiłem się przeszampańsko. No. Bawmy się dalej. A pił ktoś kiedyś słone piwo? Ja sobie kiedyś dałem do piwa soli, bo w jakimś serialu powiedzieli, że piwo ze solą, jak się trochę da, jest lepsze. I wtedy to zostałem, tak, że tak powiem, zmanipulowany do oglądania tego serialu. Tak jak do wielu filmów i seriali. Tak to jest, jak człowiek jest z kobietą. Kobiety namawiają do takich rzeczy szalonych, typu obejrzyjmy film jakiś tam. A wy mówicie, co? No dobra. Ja sobie zapiszę. Jaki jest sens wysłania osoby, która nie umie języka angielskiego, do kraju anglojęzycznego na imprezę, w której każdy mówi tylko po angielsku? No ja widzę parę opcji, na przykład chęć zrobienia na złość tej osobie. No jest kilka opcji, jest. Go, wow. Nauka języka migowego. O! Albo to. No są opcje generalnie, no. To jest tak, Bantokan, wiesz jak. Jaki chcesz, ten czy ten? Obojętny, ale któryś wybierz. Ten. Nie, no ten to nie. No, takie się rzeczy zdarzają w życiu człowieka. Nie jednego człowieka, oczywiście. Cześć Daria, my teraz idziemy... Co, wyłazimy, opuszczamy ten przybytek nierządu. Nie? Ja. No to z Bogiem, to wam się przyda. To same szatanizmy. No, coś tak przycina, jakby się coś nowego ładowało. A coś się odjebie. Wiecie? Ja wam zaspoileruję. Będzie odjebane. Miała ta babka na mnie czekać w przyczepie, nie? No to kurwa zaraz obejrzycie. Dobra. Powie, że nie mogła wpaść, bo się z koleżankami spotkała. Now where the hell are you? You know, never mind. We only need the head and you've got it. This is gonna help me and me, right? Hey, buddy. I thought you should know. I decided that Zoe needed a timeout. She and Mia are here with me. And they're keeping each other company. Just let them both go! What do you need them for? Nuh-uh-uh. That's family business, Ethan, and not your concern. Understand? Now, if you want the head, feel free to come by any time and I'll give it to you. But only if you participate in a little, activity I've put together. Just for you. What activity? Oh, I know you're excited, but don't worry. It's not going anywhere. First step I need you to take, partner, is for you to take a peek inside the fridge in the trailer there. Fuck you! Oh, come on now. Don't be like that. You want to have some fun, don't you? Now, look in the fridge. A może ja nie chcę? A może ja nie chcę? Co to jest?
Świnia czeka na ciebie w prosektorium, suko. Czyli to ludzie się przemieniają w TT. A my byli w prosektorium, nie? No, byli my. W prosektorium... czekajcie, co było w prosektorium? A, co to się tak... Ej, tam jest impra. Idziemy do prosektorium. Bardzo się cieszę, a wy? Wywal rękę. Dobra, zostawię tam w środku. Też będą skrzynie. O Boże, jak się stęskniłem za tym miejscem w ogóle. Kostnica. Tu jest prosektorium. Trzeba zejść niżej, nie? Nawet Cipisa słychać, tak. Impra jest tu. Ludzi w pizdu. To tam będzie. Czuję tę moc, bo zabawy całą noc. Na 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 na. Kogo z rodzinki już zabiłem? Starą i starego. Tylko jak ktoś zaspoileruje, to jest ostatni raz, kiedy streama ogląda. Jakiegokolwiek. Ej, właśnie. Nie pomyślałem o tym, że ta rodzina tutaj to tak w sumie całkiem się kojarzy z rodzinką Adamsów, nie? Tylko taką trochę gorszą jeszcze. W sumie źle poszedłem. Bo bym musiał iść przez kotłownię, tak? Tak. Motyw przewodni tegorocznego IEMA to Cypis. To ty gadasz. No, jest rączka. Kupa rzeczy się zgadza, nie? Jest rodzinka ciulnięta. Everything fits. Muszę przejść tamtędy. Czy ja mogę? Czekajcie, jak pójdę tu, to nie ma sensu, ale może coś tutaj zostawiłem na przykład. To był ten... O! To był ten pierwszy kolega. Kolega sympatyczny. Trzymaj się, Azatra, dobrej nocy. Oh, backtracking so much.
Na Morele lapek warty 8000 za 10 zł. Aha. To wiecie, że jakbyście go kupili i porobili screeny i w ogóle, to powinien być za tyle wam sprzedany. No, takie są fakty. Kurwa, ale się obsrałem. What the fuck? A mi wali serducho. Aha, bo to jeszcze nie jest zatwierdzone zamówienie, tak? Czyli nie przeszłoby. Jak miło, że babcia nas odwiedziła. A no tak, jeszcze pójdziesz do kryminału, w sumie fakt. Zapomniałem, gdzie jesteśmy. Co tu się przewala? To było coś nowego. Tu starego ostatnio porżnąłem na kąski. Teraz dość ważne jest, czy są tu jego zwłoki? Oczywiście, że nie. Czekajcie, jak to było? Vanun 2! Vanun 2! No bez jaj. Sorry, buddy. Przecież to jest niemożliwe. Przecież tam kości są i w ogóle. Jak on to tak? That pretty little thing will help you find the 2 key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta earn your way, Ethan. Deep insertion hardcore. No, dobrze powiedziane. Prove you're a real man. Stick your hand down this pig's throat. Cool story. Dałoby się pewien czas po śmierci. No widać, że tutaj zaszły jakieś zaawansowane procesy. Cholera.
głupio mi tak z kalekami walczyć. Zostały mi 4 naboje. Fajnie. O kurwa. Ja mam naprawdę mało fest naboi. Znajdź 2 karty magnetyczne. A co on mi dał? Klucz węża. A pamięta ktoś, gdzie było pomieszczenie z wężem? Ja niestety nie. A, tu. Okej. Jakoś sobie poradziłem. Uwielbiam takie korytarze. Przypomina mi się SPC 087B. Fantastyczna produkcja. Familijna. A! Ja jestem... Ja tutaj byłem już. I gdzie były jeszcze jedne drzwi z wężem? Bo ja kurde nie pamiętam. Drzwi z wężem, a może z mężem? Wow! O kurwa. Heh, wrecked. Just That got... pretty little thing will help you find the 2 key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You Ej, a gotta wiecie? earn your way, Ethan. Wiecie co ja bym tu zrobił? Patrzcie. Zostawiłbym kaleki. Trochę brzydko z mojej strony, ale... Taka jest wola plemienia. I zaoszczędziłem w ciul naboi. Można? Jak widać, można. Kaj ten bebok jest. Ej, kurwa. Jak to zajebać? Może ogniem? Nie szczymia. That pretty little thing will help you find the 2 key cards you're gonna need to join the party we're having over here. You gotta earn your way, Ethan. Nie szczymia. Fałd ogniem.
Ja. No ale spróbujemy. Czekajcie. Apotyjka. Miotacz plus pistolet. Dobre combo. Zatwierdzam so much. No kurde. Pójdź mnie. No, mam cień. GGWPS. No, poszło spoko. Czekajcie, co bym mógł sobie wziąć tutaj? Absolutnie nic z tego mi się nie przyda. Pociski zapalające. Ale do czego to one są? Do tego? Nie. Czekajcie, do... A do granatnika! O, jeszcze nie mam czegoś takiego jak granatnik. Ale dobra. Czemu trzymam te piguły? Bo czasem ich używam. Dobra. Gdzie było to z tym wężem? Mężem. Drzwi węża. Na drzwiach węża jest wąż. To jest w tym domu w ogóle? To nie są węża męża. A! Na wyższym poziomie. Dobra. To idziemy do wierchu. W to się tuce. O, mapa jest taka... średnio czytelna. Znaczy no... nie jest zła. A, tu był skarb. Tu był skarb. Czekajcie, może coś tu zostawiłem. Aha, mogę zostawić sobie w skrzynce, ale dobra, ale nie chcę. O, mój ulubiony. Bambi. Piwo, ale wypite. A tu jest coś. Proszę bardzo. Można? Nie, nie idzie ich spalić. To jest tak po prostu, że... Tam coś było chyba w niej wcześniej, ja to wziąłem. O! Proch strzelniczy. Pusta szuflada. O. O kurwa. Miglans.
Idź mi. Głupielok. Czysty głupielok. A. O Boże, mnie już łeb boli. Ja bym w ogóle... Ja sobie będę szukał innych słuchawek. W sensie te są spoko, ale... po paru godzinach już tak uszy odparzają, bo tu jest taka sztuczna guma. I to jest takie średnio wygodne. Coś bym sobie musiał poszukać. Wygodniejszego po prostu. Witam babcię. Tylko dał buzi. My już takich kurde znamy. Ancymonów. Kwiecień. Jack wstępuje do Marines. No przystojny gościu był. Babcia siedzi i się nie rusza. A do kanałówki zaś są niekoniecznie zdrowe. Jakby je przez tyle godzin trzymać. Ta sama godzina co na pozostałych zegarach. Aha, dobra. Mogłem sobie to przeczytać wcześniej. A tu są jakieś zegary inne? Nie gadajcie, że będę musiał zapierdzielać do pokoju, gdzie jest zegar. To nigdzie nie będzie. Czekajcie, wytrych. Wytrych jest ważny. Dlatego ja zjadam to. Babcia. Zegar. Gdzie jest zegar? Plecak. A! Zajebiście. Ja... Mogłem nie zjadać tego. O kurde. Skarb, pamiętajcie, klatka i głowa. Klatka i głowa. Babka! Gdzie we wiosce trzymacie partyzantów? Dobra, obadamy drugiego węża i tu wrócimy. Potrzebuję zegar. Tam jest zegar chyba. Wsadź do szafy. Do tapczana. Za 10:03. Ja tylko na moment.
Ale tu idzie o 15 tylko. No to jak? Tam była 10:15. A, 10:15. Faktycznie. Ja mówię, przecież to nie idzie o tyle. Babka. Jak to mówią anglosasi, that looks promising. O kurwa. Oh my god. Zaraz tu znajdziemy bursztynową komnatę. Znaczy, powiem wam tak. Na wesoło się bawili. No. Na nudę pewnie nie mogli narzekać. Ej, ja tutaj wyszedłem. Ty jaka beka? Elo Benz. Beboky. Kurwa. Nie straszyć mnie, parówki. A! Ty! Wydupiej! Kurde! No ile? Ile was idzie, gnoje? Dobra, zaraz będę używał specjalnej amunicji, jak się wcurwie. Kurwa. A mogliśmy tego uniknąć. Puść mnie. Żadnych interesów z tobą nie mam do robienia, przyjacielu. Powiem wam, sukces tak zwany połowiczny, no bo jednak... Dobra, mam 20 specjalnych naboi. Elo Benz. Nic mi się z tego nie przyda, nic. Dobra, nie mogę craftować. To sobie to zjem.
A to już to było dawno temu i nieprawda. Dobra. Idziemy do drugiego węża. Męża węża. Węża od męża. Widzicie, był przepych w amunicji i we wszystkim. Nastała tak zwana bieda. Bida so much. Oj, Boże. Boże, Bożentyno. O. To już wiemy, co będzie grane. Heavy metal. Very heavy, very metal. Czekajcie, oba domy. Ja myślałem, coś tu może zostawiłem. Nudzenie. No, te smoluchy takie, znaczy one są uciążliwe, bo je jest ciężko zabić, bo trzeba idealnie cylnąć w głowę. Bo jak nie, to wydupcy z amunicji, a nic nie zrobisz. Tako to jest historio. You don't say. Aha, ona w trofeum ukryła. Kajś. Amunicja pistoletowa. Zwyczajowa rzecz dziecka. Te krokodyle są przejebane. Tak zabawne. O Boże. Suplementy. Co to są suplementy? A to było to. A, inaczej to wyglądało. Oh, I see wytrych. Cześć, tuńczyk. Jebaniutkie. Aczkolwiek strasznie mi się tam chce wchodzić, jak się domyślacie. Broke. Oliwia przestał wrzeszczeć, ale z góry dochodzi stukanie. Strasznie śmierdzi. Z sufitu sączy się dziwny sok. Miałem trochę wolnego czasu, teraz będzie świecić nawet w nocy. Ja mam tam wejść. Lecę. No, będzie co. Będzie co zobejrzeć na sraczu.
Zabawkowa siekiera. Atrapa strzelby? A, domyślam się. Po co to będzie? No nie srajcie się z tym mało miejsca, ludzie. Ile mało miejsca można mieć? Ile mało? To zabrzmiało jakoś tak głupio. Ty, do czego ja tu mało nic nie zrobiłem? A to jest ta ulepszona. Okej. A to jednak się źle domyślałem. Ciubaj. Fajne koło. Balonowa chyba. Weź tą strzelbę. Kurde, nie mam placu. Dobra, już będę miał. Chyba. Nie można jej użyć jako broni, nie można. O. Nie mogę patrzeć na ten zapis EKG. A czemu? A po jakiemu? Judgment Day. Sorry. Czekaj ta, klucz wąsza. Ty, muszę coś wydupić, bo nie będzie placu. Co wy powiecie? Brzydki i nieprofesjonalny. Ojej, no tam. To nie jest gra... Surgeon Simulator. Po co mi te zabawki? Nie wiem, bo się może po coś przydadzą, a suplementów nie mogę zjeść. A klucz węsza? Suplementy co, wydupczyć? Flinta zabawkowo. Ale ja myślę, że to się może do czegoś przydać. Nie mogę zjeść suplementów, je się łączy. Karta magnetyczna, na co to komu? Myślę, że się może przydać mimo wszystko. Strzelba do zamiany za strzelbę. No tamtą... No tam na dole. Dobra. Wypierdalą suple. Nie, 2 wytrychy nie wywalę. Co ty, głupi? Czekaj, nie śliś. Kuźwa, idzie to sięgnąć bez tego... Bez łonego... No, pa. Jaki uparciuch. Dobra. Sorry. Zawsze się boję schodzić i wchodzić. Poka ten film z kasety. To jak dojdziemy tam do odtwarzacza, ale spokojnie. Wszystko w swoim czasie, bracie. Panie bracie. Is someone there?
Or not. Tak, mogę iść tam, gdzie leci Cypis. Bez to ida. Nie mam je. Witam, dziaba. Hey, buddy. Remember, those 2 key cards will get you into the party. Don't be late now. Let me talk to Mia. No! You gotta show up first. You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard. So come on, man. Everybody's waiting for you. Idziemy na imprezę, super. A co to jest? Ty. Ej, stary! Tyś był jakiś za mocny. Ewidentnie. Tylko drzwi, automaty. No nie! No ale to jest dobra metoda. Co tam się dzieje na czacie za burdello bum bum? Świrujecie pawiana? Aż placu w skrzyni nie ma. No nie. Jest plac. Plac jest wieczny. Dobra. Patrzymy. You, my friend, you are one lucky son of a bitch. You know, I actually envy you. What? You don't believe me? This toy? Well, you can't fake this. It has taken me weeks to finish this, and it is finally ready. And it's all for you. Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun. Just you wait. Kurwa, dobra. Ale się boję. Bardzo przyjemnie to wygląda. Co nie? Gaz? Chyba. Się ulatnia. I've called the game. I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death. I know. It's a temp title. Take a candle, light it, and put it on the cake. And remember to smile. This party is for you. Fuck you! Pojebało?
Kurwa. Czekajcie, to jest zagadka. Dobra, pomału. Yeah. Superanckie. Disgusting. Ugh. Ugh. This is gross. Ugh. To się leje i leje i leje. Kurwa. Czekajcie, co tu jest? Dziecko? Jakieś... Szczykawka, lampa... Kurwa, musi być do tego podpowiedź gdzieś. Czy ja coś pomijam? No przecież jak tu dam do gazu, to jebnie. Czy to jest gaz? Nie. Co to jest w ogóle? Woda? Nie. Je. Kurwa. Kurde, umyć. Czekajcie, może w... Nie. W tym? Nie. Tu już się cała kałuża narobiła. W tym nie ma żadnej wody. Świeczki może sobie... Czekajcie, ja sobie dam radę. A właśnie. Ale... Tak bym zrobił. Nie głupie. Dobra, Ino, na co mi ten teleskop?
Aha! Obwieszony ptak dziecko. Obwieszony. Na. Kurwa, byłem przekonany, że to będzie to. Nie chcesz tego. Na pewno. A tego... Albo tu. O, podpalić. Palcysko. Na. Jeszcze ci mało gnoju. Dałem ci palec. Wybuchać. Dajesz palec, chcę całą rękę, dokładnie. Ale co tu się ulatnia z tego? Sznurek na drzwiach? Ale jaki sznurek na drzwiach? Ja tu nie widzę żadnego sznurka na drzwiach. Sznurek na drzwiach? Gdzie tu jest sznurek na drzwiach? Tutaj? Nie. A ten! Ja myślałem, że to jest łańcuch w ogóle. Happy. Happy srapi. Już wyjebę te balony. Coś może być. Dobra. Czekajcie, mamy balon. Balon na przykład możemy napełnić gazem. Tak myślę. Dobrze myślę. Pisz, chuju. What the fuck is this? What are you doing? Oh, man. No! Śmieszne. Śmieszne.
śmieszność. Czekajcie, jak to się pisze? A. Sorry. Myślałem, że przez 2 O. Nie wiem czemu. Nie, czekajcie. Tak. Siema, kropkowata, witam cię. Happy, happy birthday to you. You had a happy, happy birthday. I teraz pytanie jest, czy to się dało tak zrobić? To trzeba by było zrobić, zanim by się wylało te paliwo, nie? Tylko czy to się dało tak zrobić w ogóle? Happy birthday! Za pierwszym razem to było nie do zrobienia, bez podpowiedzi, na pewno. Nie ma opcji. Cool story. Jak to mówi młodzież. Dobra, skończymy sobie tu odcinek na YouTube'a. Także no. Dziękuję pięknie za uwagę. Zostawcie łapę, wiadomo, do wierchu i widzimy się w kolejnym. Cześć.